une actu manga gaming par jour. Alors aujourd'hui, on va parler de Blue Lock, ou plus précisément de l'épisode final de Blue Lock, qui du coup sort demain. Pour rappel, c'est un épisode qui en fera 2, c'est-à-dire qu'il fera 40 minutes. On est toujours dans le match Blue Lock vs les U20 Japon. Ça promet d'être vraiment intéressant. Normalement, on a du monde qui devrait se transcender, on devrait avoir de très belles choses. 40 minutes de bonheur. Voilà, c'était surtout un rappel pour vous dire que l'épisode de la saison, l'épisode final, le dernier, sortait demain, qu'il était de 40 minutes. Donc pour beaucoup plus long, ne vous inquiétez pas, c'est tout à fait normal. Et je vous dis à demain pour une nouvelle news. Allez, tchuss!